Governu Timor-Leste liuhusi Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami asina akordu ho reprezentante UNICEF iha Timor-Leste, Bilal Jen Durrani, kona-ba oinsá promove nutrisaun ba labarik sira iha Timor-Leste. Asinatura akordu ne'e realiza iha sala enkontru VPM Palásiu Governu Dili, segunda-feira ne'e. Hafoin asinatura, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino informa, memorandu ne'e asina ho komitmentu boot ho ajénsia internasionál sira, liuliu ho UNICEF, atu bele dezenvolve labarik sira iha futuru. I ohin ami asina ona memorandu ida, ne'ebé maka iha komitmentu boot entre governu ho ajénsia internasionál sira, i liuliu ho UNICEF, ho WHO, para atu bele dezenvolve labarik sira i labarik sira-nia futuru. Obrigadu. I nu'udar governu Timor-Leste hakarak hato'o apresiasaun ne'ebé ke kle'an tebes, agradese ne'ebé ke kle'an tebes ba maun nia apoiu ne'ebé ke kleur tebes iha Timor-Leste. Maun la'ós de'it fó ninia dedikasaun, fó ninia profisionál, maibé fó mós ninia paixaun, fó nia fuan ho laran ne'ebé ke ba Timor-Leste. Labarik ki'ikoan ne'e importante tebes, tanba wainhira ita proteje, ita dezenvolve labarik ki'ikoan, la'ós de'it wainhira nia sai labarik, maibé ita hahú fó atensaun wainhira nia iha ona kosok-oan ne'ebé mak iha ona nia inan nia kabun laran, ita komesa, i to'o 1000 dias importante tebetebes, ne'ebé maka osan-mean ba sira, ba inan-aman sira, ba povu Timor-Leste, ba partidu hotu-hotu, ba líder hotu-hotu, mai ita hamutuk tau forsa hamutuk, enerjia hamutuk, kontinua dezenvolve, proteje ita-nia oan sira, tanba sira maka sei sai futuru ba ita-nia nasaun. Investe iha sira, investe ba nasaun futuru. I ohin ami asina ona memorandu ida, ne'ebé maka iha komitmentu boot entre governu ho ajénsia internasionál sira, i liuliu ho UNICEF, ho WHO, para atu bele dezenvolve labarik sira i labarik sira-nia futuru. Obrigadu. Governante ne'e agradese ba Bilal Jen Durrani nia apoiu ne'ebé durante iha Timor-Leste. Nune'e Vise-Primeiru-Ministru ne'e husu ba inan-aman, partidu polítika no líder hotu atu tau forsa hamutuk hodi kontinua dezenvolve no proteje labarik sira, tanba labarik mak sai futuru nasaun nian. Enkuantu reprezentante UNICEF iha Timor-Leste, Bilal Jen Durrani hatutan, asina memorandu ne'e kona-ba oinsá atu bele proteje dezenvolvimentu no nutrisaun di'ak ba labarik sira iha Timor-Leste. The honor of meeting His Excellency the Vice Prime Minister and sign a memorandum of understanding between UNICEF and the Vice Prime Minister's office to promote issues around human development, particularly under social affairs, and within that, especially the protection of and the well-being and promotion of the rights of children. Very grateful to the Ninth Constitutional Government, particularly the leadership of the Vice Prime Minister, in announcing early childhood development as one of the top three priorities of the government. The government is in the final stages of finalizing the National Early Childhood Development or ECD policy. Once it gets approved by the Council of Ministers, it will give an opportunity to all the government ministries as well as the development partners come together in a coordinated manner to promote the well-being of children in health, nutrition, education, and protection sectors. Nia hateten, daudaun ne'e polítika kona-ba dezenvolvimentu labarik infánsia nian iha ona prosesu, hein katak bainhira hetan ona aprovasaun husi Konsellu Ministru, Nonu Governu Konstitusionál, no parseiru dezenvolvimentu sira, sei tau atensaun liu ba labarik sira-nia ritmu iha Timor-Leste, kona-ba nutrisaun, edukasaun, inklui protesaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.